Uyabona kubo bonke abantu abakhona emhlabeni right now, ayikho indoda ezikhalela njengale. Hayi ziyakhala. Yazi namhlanje bengimamele ubufakazi buka Witness K. uWitness K ke omunye wabantu abaziveze abaphamisa isandla ukuthi bazoza ngaphambili bezoletha obunye ubufakazi about uJulius Mkhwanazi. And so usisi ke uze ngaphambili ngokwestori sakhe uthi wadibana noMkhwanazi uJulius Mkhwanazi ngo-2022 and ekudibaneni kwabo later that year baqala bathandana and bathi mabethandana kula khona waqala wa-experiencer izinto engingathi mhlambe zahamba zadla i-relationship because uthi uMkhwanazi wabonakala ukuthi ungumuntu obroke, umuntu ongenamali because i-relationship ibifinancewa nguye most of the time. Bokuthi njalo uMkhwanazi uyavela uzocela imali, njalo uMkhwanazi uyavela uzocela imali kusisi lo. And manje basebenza bonke ke khona lapha ku-JMPD. So uthi usisi ke la yafika yakhona yangathi was when sekumela support nezingane zikaMkhwanazi. Now ukuyibuza nje phinde ngiyiphendula ukuthi inoba le mali uMkhwanazi ayiholayo because uMkhwanazi uhola I think above 80,000 a month uyisaphi. And uthi lo sisi kwahamba to a point yokuthi wabe uyakhathala kwayena wathi cha ubeka unyawo phansi manje ngeke asakwazi ukuthi angaqhubeka alokhu eyondlana noMkhwanazi. Now kune statement ku-Witness K asivezile esithi uMkhwanazi wacela ukuthi ambekele indlebe phansi ukuthi mhla ezwa ukuthi kwenzaka mhlambe indlela yokwenza imali iyatholakala amtshele. Ngempela ke uthi usisi lo iWitness K kwahamba isikhathi wa-infonywa informant yakhe, impimpi yakhe, niyabazi mozantu abasebenzela amaphoyisa abangaziwe ukuthi basebenzela amaphoyisa ukuthi yaza ne-information ethi kukhona umfo endaweni ophethe amatshe and la matshe lawa ayadura kona la matshe nje la esukwazi ukwa-accessa sonke but amatshe ongathi uma uwathengisa uthole approximately 14 million ngawo. So uyabona nje ivela la matshe ukuthi ingakanani. So uMkhwanazi kwayinto engathi imvezela ama-goosebumps ke lento leyo uma usisi uWitness K emtshela ngalento le. So uMkhwanazi ke wawumuntu ohlala ebuza njalo ngalomuntu ukuthi angatholakala kanjani yonke lento le. Kwabonakala ukuthi uMkhwanazi uinterested la. Uyawafuna la matshe but ukuthi kanjani iplana lekavela. Until one day la seliyavela iplani elokuthi kuzomela kufakwe ingathi kuza amaphoyisa azomsearcha lo mfo. Ngempela ke uMkhwanazi eze nescheme sakhe ngalelo langa kufike iphoyisa ekuthiwa uMackenzie elumuntu wesifazana I think kufike elinye iphoyisa ekuthiwa uStalls le so uMkhwanazi uMackenzie uStalls then kube ngulo owesithathu ongayena owesine ongayena ongalona iphoyisa then kuzoba usisi lo but ke uthi badibana endaweni lapha ngase Rosebank bazama ukukhuluma ukuthi bazoyenza njani lento le. Ngempela ke iplani laphasa kwayiwa kulomfo and amatshe atholakala. Usisi ke uze weza nezithombe oyimadlanga commission ize nezithombe la ibonisa khona during that day kwenzeka yonke lanto leya. Ithombe ziyaveza bese gate ziyaveza bephakathi endlini ziyaveza begqoke iuniform yamaphoyisa. And kuthiwa ke ngokutholakala kwalamatshe one of amatshe atholakala laphana imanganese and lenenye bayibiza ngokuthi sugar light. I'm not sure if spelling sayo ukuthi i-satellite or sugar light khona lapho.
and kuthiwa ke abiza boma 14 million mawuwathengisa. But kuthi uMkhwanazi ke manje yena akawathengisanga ngo 14 million. Wawathengisa ngo 100 and something, 110 I think. So basherelana, I think basherelana boma 20,000 or 22,000 lapho because babe u4. 5. So lo sisi ke manje usebuye usethene i-state witness because usencedisa iMadlanga Commission ukuthi kutholakale uMkhwanazi aboshwe. So iMadlanga Commission ke manje isilinda uMkhwanazi ukuthi makaphinde abuye azozikhulumela ukuthi uthini ngalama allegations alevelwe against yena. And usisi ngokukhuluma kwakhe ukuthi yena uyavuma ukuthi waye-involved kule crime, but into yamenza abe involved is because of uthando. Wayedungekile, wayengacabangi straight. Yingakho nje kuze kube manje ungumuntu oze ngaphambili because ingqondo yakhe isicabanga kahle. So nje uyabona ngiyayikhalela le ndoda yakwamkhwanazi. Ikakhulu ngikhalela izingane zayo ukuthi because okusobala ukuthi umsebenzi uphelile. And okusobala ukuthi ubhuti uzoyejela, ngazi ukuya kwakhe ejele ukuthi ngabe ama-pension wakhe nani kuzothathwa noma kuzosala kubonelelwa izingane okanjani. And njengoba ngimbuka mina uJulius Mkhwanazi uyinsizwa othi nje mawuyahlulela uyibheka, angiyazi ukwahlulela umuntu umjaje ngokumbuka ku wrong, but njengoba ngambuka njengensizwa ebuthakathaka, insizwa engakwazi ukuma enqumeni zayo iyodwa. Ngathi ungilo muntu othanda ukuthi aphile ngokwenzela abantu ama-favor na ngokuthi bamenzela ama-favor. And ngiyacabanga ukuthi it's one of the reasons why uJulius Mkhwanazi kulesimo kuso manje, because kuyabonakala ukuthi ungathothi nokuya kwakhe kwipower ukuthi azabe uchief phaphezulu, wangena mhlawumbe ukucabanga ngisho ukuthi kunjalo, wangena ngokuthi ayenzelwe ama-favor. So manje akakwazi ukuthi angenze izinto because ukoloda abantu abaningi. That's why kwakulula for abantu abanjengoKate Matala ukuthi bazithole sebesempilweni yakhe, because vele uma ngabe i-foundation yakho ingene i-wrong, kulula ukuthi ungazithola usudibana nezigebengu. That is why phela even ama-politician if wabheka most of the time kuhlale khona izigebengu eduze kwawo. Mina so far ayikho i-politician engiyaziyo engenayo umuntu onepast yobugebengu or osese onuka ngobugebengu. Akekho engimaziyo, akekho. Bonke kukhona lo oyisigebengu la eduze because i-foundation isuke isilimele, and ayikho into ongabe usuyayilindela kumuntu okanjalo. Ngiyayikhalela le ndoda, I don't want to lie. Today Madlanga Commission Bernele blesser ya Julius Mkhwanazi. Yes, Witness K. Witness K uthi presently as a blesser because uri yena umitile Julius Mkhwanazi. Amita Julius Mkhwanazi ukare ba bereka ko EMPD ba le 2. So as no mumita bar Julius Mkhwanazi na gopela tšhelete left, right and center. Hey patelle rent, hey bana dikolo, hey di lawyera, hey merekong ka e di suspension, hey patela. Ngwane ya ra fitlha le mo le re o lapisha ko ba blessa ya mogala bo mogolo. O re mena re papa nga sa gone ke ne le matata mantšintša nkimela tša bo blessa e manyana. Ba re buti ya rena re aowa ke gopela ge o ka kwalela le tšhobanyana la tšhelete o mpotše re tlhakantsha something se senyana gore kganti yena previously na a kweletše ditaba a boditše ke informate ya ge e le gore e phela informa ka di-car theft. This time e mmoditše gore ba re go ne le di-precious stone kae ko Khilani motho di tshwere. So ba re the so-called informant ya re yona e nyako di reka, e nyaka batho ba ka yong o di utswe tša ouneila ko Khilani, yena e di reke. So a botša dilie man Julius Mkhwanazi a re worry no more, ke tlo di tlhakantsha wena ke re info ba shap ka info. Then ba ra tlhakantsha Mackenzie le bo Stalls a ba botša gore ba apara di-uniform ba re ba organizer this heist, ba tsena go Khilani ba itirile ma EMPD
he then ba tšeela motho owe botse ba mo utsweditše ba mo utswetša di-precious stones tšeo ba re ne di worth 14 million ka gale ka the testimony be re tseba kere so ba re o informant e rile mo bona re dilo tše ba re o ba patetše 110,000 bona for go mo fa di-stones tšeke ga ba patela 110,000 ba ishara ba le 5 se senyana gore ena tšeeng 22,000 ba le ba bangwe ba shara 80 na e le ka gopola di-stones tše motho wa mathomo testify ka tšona ke mang ke Thulani Magagula ntate Thulani Magagula o tlile mo Matlanga Commission a testify a bolela gore ba re ownera ya tšona di-rocks tše e ile ko maphodiseng ya reporter ama EMPD gape a ntshoripo ba re maphodisa ke daftisha ena a tsamaya ko IPT bo Magagula bana pa ba investigate ke ge ba re Julius a wa ditaba diso Julius a performa sa nyako tla fa di-statement a diang yes Julius himself a bitšwa ko Matlanga Commission le na ba a wa buti tla o testify cause ba le ba bangwe ba lebile ba tshwarwa vele ba le na ba rumetse gore ba tsene ka kwa IPT le ya ba tshwara so yena sa nka tshwarwa na botšišiwa ka tšona and then bona ba le bona be ba boletše bo Mackenzie gore aowa vele nna re le o di utswa ra di fa mang Julius Mkhwanazi same as witness K le yena a bolela goreng dilo tše vele ba dile le bo Julius Mkhwanazi go utswa le bo Mackenzie so Julius Mkhwanazi ge ba mmotšiša o ngangile a ba nyako tiriša ke re la motseba ke nako ele ebile a bea di-tissue mo na tlhakatlhakang ditaba di bo Matlanga ba mmotša ba wena o le EMPD bo o dirang ko operationeng ya ko JMPD cause a re tseba ga botse a wa tshwanela go tshelela ka kwa ba re le EMPD no o diang ka kwa west part ke ga ba mmotšiša ka gore Mackenzie re yena o di tšera di fa Julius Mkhwanazi ka koloi Julius Manele this high ranking official wa mapanta so rile re tloko o ka re ba re beile deputy chief of traffic what a ke re ba ke ba EMPD so ke ga ba ba makaletše gore genge le diang mo sining ya mokhuto Julius Mkhwanazi tissue ne e ganela a palela ko wa rabala go pola setšhaba sa South Africa aowa mamotlha sengamate sa gage se sue sa tlalosa awa vele ke heist e tlhakantshitse ke nna executor ke ma ke Julius Mkhwanazi Yey bafethu kodwa sona isijolo sasemsebenzini asifamisa kancane into basibe nemiphumela emihle uba ngaba kangesilimaze nina zinqanda mathe nina zithandani kuyenzeka into basilimaza ama colleagues sazanibalisela istory bafethu Kufika Witness K apha namhlanje kuMadlanga Commission 23 kaJune 2026 obonakala ingathi ebesis okanye usisinqanda mathe sika Brigadier Julius Mkhwanazi lo wase EMPD ezosibalisela ubugulukudu abathi bawenza bona naye sifaka kulonto leyo nabo Brigadier Julius Mkhwanazi bonakala ingathi la kwecala lama traffic cop i-inspector though ke ngoku Brigadier Julius Mkhwanazi bese sayidinga se-EMPD yena kubonakala ingathi use-JMPD bafethu sithathe wasijula pha ko 2022 hayi ngathi bekemane nje gilagilana nje no Brigadier Julius Mkhwanazi wamehlula ngamagama Brigadier Julius Mkhwanazi ayakubanga kudala nje few months later hayi wamqoma woyisakala hayi bayiphushe lento yabo ingathi pha ku 2023 umane kophofu ngakudalanga nje uBrigadier Julius Mkhwanazi usolo kanjani enxaki nje sifunana nemali yena oko nje usolo ebolekana nemali mali leyo akajika ngayibhadali waze wadikwa naye because nayo une responsibilities okumele into ba athini azenze ngemali yakhe seke nguwitness K nje uthi osabela impilo yakhe neyefamily yakhe Ayike ingathi kuphako 2023 ke ngoku kulapho ingathi kuvela into uBrigadier Julius Mkhwanazi abe namagama athi ayimani uba ikhona nje into ke wayiva nje apho singazama khona ukuphanda hayi ungcwebe nje hayi uthi afikelwe izingcinga zoba imani kukhona iinformant yake yanixela into ba kunama precious stone uPPP hayi bese ke emxelela hayi wamhlala emqaleni uBrigadier Julius Mkhwanazi persistent ngalento lento ba hayi ndixelele iphi lento emane ukubona emphusha hayi vele wozoyisakala kaloku namandla mandlento bafethu wozoyisakala wamxelela uBrigadier Julius Mkhwanazi hayi ke naye ngathi wayefind out akula informant yakhe uba konje ithini lanto leyana hayi saphelela istory then ke ngoku njobe exelela uBrigadier Julius Mkhwanazi uyabuzwa zicommissioners ndoba ubumxelela into ba kuzokwenzekani as precious stone ke phofu nizazikhumbula there was millions kulama side waseKhilani kukhona lapho ke kwayokhonjwa khona ama block kulama side ase Rose Bank apho lama precious stones elapho hayi unontombi bafethu uvumile into yoba
wayesazi into yoba azayotshontshwa. And kukhona apho eye watsho khona wathi nje hey wayengasacinga incam nje ukubone ngesilungu uthe nje I was not thinking straight. So inamandla lento bafethu. Mna ndimane ndiweva amagama athi never mix business with pleasure. Sharp ke kwanjiwe ke ngoku ayotshontshwa lamatyelana apha etshontshe khona. Hayi ke ngendlela kathetha ngayo ngathi baye baba yi5 because kukhona lapho sekethetha nangesplit semali into babaye ngathi basplita wafumana 110,000 yena. Kukhona nalapho ewatsho khona ngathi amanye amatshe kuyokwabonakala ngathi hayi ngumduva ayo originally into nje ngathi zinjalo emanyukunyeze njalo akafike wazothini wazoyithetha apha kuMadlanga Commission. Yo hayi bafowethu hayi andiyazi kodwa yona into ehambihlala mani yabona bafethu on a serious note ne xa nisithi nizani balisela istory sezani balisela istory indaba okujola kwasemsebenzini andiyazi man ukuba we are all adults kona at the end of the day but hey bafethu sezasibalisa kodwa esami istory hayi futhi xa nisitsho njalo ningaceli ba ndizabalisa isijolo sami hayi andithethi ngesijolo sami ndiwenza amanyala mna. Okay, so kusesenjalo ngapha uwitness J naye nizakhumbula uba ukhona le witness okuthiwa nguJ naye testimony yakhe was in camera. In camera nje kuye kwathethwa phofu kwa into yoba zikhona ezinye ze-portions ze-testimony yakhe ezizathi zenziwe public. Hayi bafethu seyivelile into ethi kwi-testimony yakhe uwitness J uTumelo Nkuni zamkhumbula lowa ubhuzum ka-Chief Mashaba lo beke waze ufike apha kwakwathi nje ngendlela bekethetha ngayo Mashaba ingathi beke yi-informant kuthiwa nje informant sehat yo maye xolo kuthiwa iqalisanga nje into uba makabe yi-informant kuthiwa ngumgulukudu weziyobisi kuthiwa ngumpethe kwicala leziyobisi njoba ke phofu nyani istory sakhona besinokwenza nezaziyobisi zase-Ariton. Hayi kuthiwa njena ungumpethe kwelo cala seziphumile ezinye izinto zeziphume pha kuukuthi naye izolo ke phofu besibhizi phezu ngomcimbi weziyobisi. Bafethu ikhona into esolisayo ngokungathi ezaziyobisi ezezipha kulaa nto leya kulaa video leyana ziziyobisi ngathi amapolisa anokuzisola into ba zisuka phi ezaziyobisi. Ikhona nje into engathi injalo ngapha bafowethu nansi ingalo bafowethu man ndiyanithemba mosinina ngoku-investigator. Yekabani le ngalo lala kuthiwa masambe sibuzisa ngale ngalo enalethathu because yiyo libivele pha izifaka isiphandla bafowethu ukubonisa nje abantu bayawenza amasiko noba nje indlela zabo zingekho right. So yekabani le ngalo maske sibuzisaneni uba le ngalo enalethathu yekabani le ngalo yile ibi-scale pha ibi-scanner into pha ibeke eskalini ezaziyobisi eziyana ezine-crown tontoni zona eziya i-prestige zona eziya yekabani bafethu ngapho uBrown Mokgotsi umile naye nge-application yobi ye-bail esizayiva nge-29 into yoba uyayifumana okanye akayifumani i-bail yakhe phansi koba last time ubethwe ngula mcimbi okungabi ngathi ne-address engathi iyabambeka nje ncam uba iyawuzala nkomonye i-decision yakhona izawuthathwa nge-29. Ngapho uJubJub naye uthi uJubJub hayi siyafabricate ezi story sakhe soba kuthiwa ukidnapene nama-Uber drivers yena nama-girlfriend hilili helele. Hey bafethu so bafethu ininzi into yenza kuMadlanga Commission like sizawukhuza kuphele oyo. So ndikhala into bafuthi sibe nesinye nje nenye nje style esizawuba fast esizawuvela nazo uba xa kuphela uyo kumele sithini because hayi bayipheleni ngoku kuboliwe ezweni lethu. While we are on this one bafethu leyona le eyizolo i-testimony kunala gama belivele kuma-chats elithe bishop. Hayi ke abaninzi ke baye bathatha lento bayifanisa bathi hayi man lo bishop lona akusengubishop lona na. Hayi bafowethu ingathi ifikile kwelacala lakhe hayi uziphendulele wathi he has nothing to do with this. Ndithetha ngaye ubishop yena lo wayebirthday yapha hayi ke wayehleli ezikulu ndithetha no General Shadrack Sibiapho ndibona na no Stewart apho yabona mosiba le camp lena yeyiphi nje uthi nje yena hayi bakangasolwa nje angalinge nje yena athanjiswe ngamafutha enyama kangawadlanga uthi nje angalinge nje yena athanjiswe ngamafutha enyama kangawadlanga. So nje ucela ukusixelela nje into yoba nabani ofuna ukumsola engena evidence uzawudila naye akadiba nje yena nento zobugulukudu. So uyenzile ivideo yakhe but I'm not even going to attach it. So yeah, that's about it because nje say South Africa nje bese ngqunga nje into bayisola
uziphendulele ke wathi hayi mkhipheni yenapho. Ndazi noba nizamkhipha na. Yonke hayi hlalani phansi ke sihlala phansi yothu andiyaloma ngiqale ngaphi ayizondaba Mandase masiqaleni kuMadlanga Commission. Mamelani into eyenzekayo kuMadlanga Commission namhlanje bekukho Witness K. Right, Witness K wayesebenzela iJMPD. Just to explain ke kubantu abangayazi iJohannesburg. So there is a city of Johannesburg and then there is city of Ekurhuleni. Uyaqonda? So ke ngoku kubakho iJMPD meaning amapolisa endlela ase city of Johannesburg. Then kubekho iEMPD amapolisa endlela ase city of Ekurhuleni. But bonke base Johannesburg. Imehluko apha ijurisdiction yabo ntonokubana abanye base east abanye base west. Uyaqonda? Ngumehluko apha. So kukho indawo ezikhavarishwa ngabanye kubekho indawo ezikhavarishwa ngabanye. Sharp chomi na I understand namasleyo. Sharp chomi. So into eyenzekayo kugel ke usebenzela iJMPD. Ngabona ipolisa lendlela. Nyani ebupoliseni bakhe bendlela obviously must ba build relationships and all of that. Abe nale informant ke ngoku ayifumanayo yaqonda informant libhulu. But sizathu ngoBus John because andiyalibala mina igama lakhe. Yabo? Hayi nyani yena noBus John banala relationship yobana uBus John uyakwazi umfonela ugel into nobana ye kukho imoto ebiwe endaweni ethile khawulezani nike phani uyojonga. Xa befika nyani nansi imoto and nyani le moto ibiwe. Yaqonda? So babana lo nsebenziswano yena noBus John. Sharp chomi. So kuthi ke ngoku kulonto yoba usisile ipolisa lendlela athi nyani ebusy ke ngoku ngenye imini ku roadblock manje sithi impaka pheqaleni license izofutha unamatikiti esenza lo msebenzi wakhe wamisa imoto kanti umisa imoto yepolisa lase EMPD yaqonda hayi nyani polisa lase EMPD ke sangubani kuJulius Mkhwanazi inkwali ye nonsense ngokwayo yaba roliwe into lantisayo chi yanimisa fandini hayi ndim man ndingungubani athi hayi ndi chief pha EMPD athi omnye athi ndi chief pha kwelacala athi hayi dlula athi hayi ndizodlula ngena number yakho fandini yava yabe ubhukhuthe kusisize uniform yava athi andizodlula ngafumenanga number ayinyani bantasoka exchange number gone kanje uMkhwanazi wabuyele eKurhuleni omnye waqhubekeka wasebenza kwacontractwana ke ngoku kwaqala isijolo ke ngoku niyayazi ke bantase trust but bantase bese busy sezo trust zabo ke ngoku ziqhumayo kwafumanisa ukuba hey umfo omkhulu uyazi express into nokubana yazi ndine financial problems ndinengxaki zemali usisiza uthi hawo wambheja and ke ngoku ekumbhejeni kwakhe bantase nayo wabona into nobana andizukwazi because i-lifestyle yalo bhuti and ke ngoku umbhejo wam eqonda andizulunga apha and bantase I think uJulius chatile noJulius but ugel sizathu ngumatipa wethu because iyamfanela lanto yoba ngumatipa uqonda hayi fine so kulonto ke ngoku bantase matipa lo amanebhejo wabona bakazi uafford lento yalo mbhejo wabe 6 months ago niyamkhumbula uBus John wabe 6 months ago uBus John wayethe kuMatipa into ngibana hey Matipa kukho ezinye precious stones ezikhoyo kwenye complex eKhilani if unganilandela eza precious stones mntase ndingakuriwada kabuhlungu kabi yava athi ndingakuriwada kabuhlungu kabi yava but why ignore lonto uMatipa because wayethe phithi uthepithi kaloku ngikwale nonsense hayi fine so kule nto yekani kwale nonsense ke ngoku nengxaki zakhe zemali kwathini Matipa wamxelela wathi yazi hey kukho omnye umuntu endisebenzisana naye uBus John yaqonda uBus John uthe kanje nakanje wathi omnye wathi ewe phi wathi eKhilani wathi precious stones zizistones ezinjani ezo wathi enamanzazi fondini kutsho yena kwathiwa ithi wena Matipa akusepha so that uyojonga la complex ba indawo nina kanye then ke ngoku uzawubuya usinike information nyani uMatipa kudu yena noBus John emotweni bahamba baye eKhilani bantase xa befika eKhilani ngoku bantase licala leJMPD not EMPD niya understand mos don't ukubana unkwali nonsense usebenza eEMPD ugirl sebenza eJMPD so iKhilani le complex baya kuyo licala lapha yaqonda nyani wahamba wayojonga uMatipa wathi okay unit number wathi sharp dikremile yonke lanto and then kwathiwa ke ngoku makudityanwe eAlberton
which is icala likaJulius. Kodwa makudityanwe eAlbertine kwaNandozi kuyodiscusswa yonke le plan. Yava nyani xa kufikwa eAlbertine uyangena uMathipa uzihambela yedwa. Hayi nyani xa efika pha ufika already uNkwali Nonsense upha, uKisha Lee Stalls upha, uMackenzie upha, u-ATN upha. Yava boyfo niyabazi ke bantasi, niyabazi ngamasela amakhulu la emapoliseni eMPD le 4 ngamasela aziwayo ababi apha nyani abe nguyu number 5. Xa efika uMathipa pha uyabaxelela ba hey guys ndiyibonile icomplex eKhilani kanje, so if singakwazi siye pha. Kodwa hayi Mathipa don't worry, wena umsebenzi wakho ibikukusinika icomplex, then thina sizawuhamba senze into esigood kuyo, then sizawubuya sikunika i-precious stones, then wena uhambe uzise kuBus John, uBus John asinike laa mvuzo ebewuthembisile. Sharp chom kuvunyelwane nyani Mathipa banike yonke into abayidingayo like the address and everything, unit number and what not. Hayi nyani tsholo kudu la fosa. Manje nikhumbule ke abantu ATN is not an EMPD member, so le 3 ngabamapolisa, le 2 ngamapolisa anxibe uniform, lo because uphaphezulu akasanxibe uniform, then ke ngoku kube ngulo ungelo polisa uthi bafike pha. Hayi nyani bafike qwa akuvulwa vula indoda omlungu ufondeni faka isikhathantsula ne crop top ngoba usithe emfoka bawo siyakubona urelaxile but sizolanda la mcimbi. Athi omnye umcimbi kodwa hey wena kuthiwa unamatye apha, unamatye wena caba amatye asokolisayo apha sicela wabona. Athi omnye hayi akho matye apha kuthiwe hey sifumene i-tip off kuthiwa kukho amatye apha. If awakhuphile amatye sakwenza very bad mfanam, sakwenza very bad. Hey i-roommate yalomfo yalomlungu ive mani kukuwele wenzekayo kwela cala, iphume i-housemate iphume xa iphuma hey ngamapolisa nalo wezikhathantsula athi picture. Kule picture kuphume lo wezikhathantsula, kuphume uKisha Lee Stalls, kuphume uMackenzie, kuphume uAndy, angaphumi lo ungqontsonqa, angaphumi uNkwali Nonsense kwele picture. Sharp chom. Hayi nyani bantase bamthreatenisha lo bhuti, caba lo bhuti is not biting, yabo bazama ukwenza icall uKisha Lee Stalls afonele ulo mntana ke ngoku uMathipa njengoba hey Mathipa kwathini bazame ke ngoku ngathi bayomuyukisa, yabona lanto ye-intimidation but badlala ngengqondo yakhe njengoba uthe kanene xa umuntu enestones kufuneka abe neziphina iphepha. Kwathi hayi ithi ndifonele ithi add ubani kule call, ku-add elinye ibhulu kule call. Cabe libhulu yazazi izinto zestones libe lisitsho libhulu phofa libhulu lona liyazi balifonele ntoni, lifonelwe nje lingazazi noba li-part of ubusela. Yava phendule libhulu njengoba hayi kaloku xa ufuna amatye athile kufuneka kube nezinto ezithile. Hayi nyani kwathiwa sharp chom kwadro chifoni kwathiwa uzivele ke unazo ezo nto ezigqityobalwa le libhulu. Athi isikhathantsula andinaso. Kwathiwa hayi ke mfoka bawo sicela ukhuphela amatye, sicela amatye. Uthiwa wazikhupha abantu asi-precious stones ezikhuphe wardrophini, wazikhupha nyani kwahanjwa kwayokwenziwa i-exchange. Yava kwenziwa i-exchange. So into eyenzekayo ke ngoku kwi-exchange bahambile mosa le 4 lamasela, ahambile amasela abuyela ke ngoku kuMathipa njengoba naMathipa kaloku nazi intasi stones. So sicela ke ngoku uhambe uye kuBus John umxelele into lokubana sizifumene istones, then ke ngoku uBus John yena uzasibhatala imali yethu siphume kanje. Nyani uMathipa afonela uBus John njengoba hey Bus John siwufumene la mcimbi fondini sidibane phi. Bus John angasokolisa hayi masidibane endaweni ethile mntase, nami zabe ndiphethe into yakho. Kuthiwe sharp chom sawudibana khona. Oh bantase kuzafuneka siye ku-part 2 but ndithe namhlanje nizawulala apha. Ngabona namhlanje sizawuhlala sonke apha. Into ebalulekileyo ke kodwa makudanyaze eklasini, makudanyaze and bantase kule nto yobana nisithi nina asiyazi basiza comment asithini imendi because when you cover everything, at least comment ke ngepart that you liked, ipart ye-video that you liked, yabo utsho into yobana hayi I don't know but guys but makudanyaze bantase siye ku-part 2. Yabantu asehlalani phansi ke sanhlanu phansi wethu nguPart 2 lo wayento yalamasela. Mamelani ke bantasi. So mosi baye babuya ke ngoku lamasela ayi4
ebuya ke ngoku nalamatye. Yaqonda anika ke ngoku uMathipa loo nto ngoba naMathipa nangamatye kaloku fowunela uBus John azosinika iimfanelo zethu. Nyani uMathipa wayenza ifowuni call nto ngobana Bus John uredi laa mcimbi. Wathi uBus John hayi masidibane endaweni kanje nakanje nakanje. Nyani bantase tyukutu amasela tyukutu Bus John kufikwe. Bus John awajongela amatye kuthiwa wangabikho happy bantase wathi yabona kula matye wenu amanye yifake amanye aright kwathini but makunegotiate price kwanegotiate price they landed on 110k. After they landed on 110k yanikeza 110k hard cash. Yaqonda hanyani Mathipa athi guys nansi 88,000 mna ndizibambele ngo-22 wam nansi 88 seniza kuhlulelana nina noyi-4 nyani sharp chom bohlulelana ke ngoku boyi-4 hayi fine kuhamba ixesha ke bantase lihamba ixesha caba ndiyazi noba bohlukana naye ke ngoku uMathipa nonkwale nonsense okanye ke kwenzeka ntoni but ke kwakhona ungathethisanwa yabo kuyo yonke lento. And then kwacaba nee-contacts zala amanye amasela akabi nazo fine chom. So into eyenzekayo ke ngoku bantase kwale nto zo ke ngoku uKhishali sewhatsappa ke ngoku sewhatsappa uMathipa nto nokubana hey mamela chomi i-IPD iyasifuna ke ngoku ngamalunga nala mcimbi wamatye. I-IPD iyasifuna malunga nala mcimbi wamatye and ke ngoku kufunwa i-statement and ke ngoku uMagagula is not here to play. Niyamkhumbula mos uMagags bantase akadlali ke nyani. Uyambona laa mntu nokubana hey xa kuthiwe Magagula nantsi ayi-target uya-straight uyiqonda ngqo i-target uMagagula. Ngafa wabesoyika ke uKhishali like besiya bantase back and forth ngale nto ye-statement nokubana ulo mntana uMathipa ufuna ukusave icala lakhe into nokubana wawuzandimenshina ngoku into nokubana ndim ozena le nto yonke. Yaqonda uKhishali uthi hayi ndiza ngakumenshini njani sisathi siyifumene phi thina yonke le information. Yaqonda hayi fine chom. So kuyo yonke le nto mos uJulius Mkhwanazi wayebuziwe ngoku wayekumandla commission into nokubana what is the story with the precious stones. Wathi uJulius Mkhwanazi apha phambi kwethu indlela asidelela ngayo wathi into nokubana no, it was a joint operation between EMPD and JMPD. They called JMPD asking for assistance. So basically JMPD called asking for assistance. So that's why they ended up eKhilani, which is not part of their jurisdiction. Yabo, that's why they ended up there. Yabo, ephendula kwi-commission. Kuthiwa yefondini i-precious stones ezi wabesithi no sayibhukha thina ku-SAP 13 kwathini yabo wenza ngathi iprocess yafollowisha sixelelwa yonke ke lento endigqiba ithatha bantase ngoJulius. Right, uMathipa kumadlanga commission uthi no chomi from the beginning from uBus John ethetha nam uBus John wayenza clear into nokubana ndifuna into nokubana niyobala amatye ndizanibhatala. Ndahlala mna ndiyayicinga kanti ndizawujola nesisele elikhulu ndaxelela isele into nokubana hey sela njengoba uneengxaki zemali kukho i-opportunity yoba ungayoba lathi sela nono ngixelele i-address nento ethile ukuba kona ngumsebenzi wam ndizawuhamba ndiyoyenza into yoba nyani isela lahamba layoba bantase. So sixelele loo nto ke ngoku kuMathipa yonke laa nto ibithethwa nguJulius Mkhwanazi wavele wayithatha wayithi bantase. Yaqona sharp chom. So ke ngoku into eyenzekayo after loo nto kaMagagula babanjwa uKhishali Stalls uMackenzie nobani kana no-End ATN no-End wabanjwa umuntu angazange abanjwa nguJulius. Qonda but uJulius ngathi waye-investigate emsebenzini. So uJulius ngalamini inkulu yoba kuyiwe pha yena wahlala emotweni azange angene inside. That's why engazange abonakale kweza pictures zithathwe ngo-roommate pha. So that's why engazange abonakale and endaweni ezininzi ke nyani uJulius uhlala emotweni. So abo oKhishali ngaba babalekayo even yasaza sa story ndandikhe ndasenza apho babeyoba khona into ezibiweyo. So banjalo like uhlala emotweni akangomuntu uthanda uba pha emxoxelweni. Fine chom. Ke ngoku uJulius waba kanti ke ngoku kuzithathiwe zonto kanjalo. After bebanjiwe ke ngoku sesiva ngamabaribari sesiva ngondiva lo mntana uMathipa into nokubana hey aba bantu ufunyanwa kwabo bafunyenwe benezi precious stones emotweni. Xa balama
lamasela, yes, caba lamasela athe ufumana kwabo eza-precious stones bathi bathatha izixa zeza-precious stones bazohlula bathi uMathipa samnika ezi azinika uBus John, ezi sizazithengisela thina. Yava ude wathi uTata Madlanga, yabona laa nto kuthiwa there's no honor among thieves. Yilaa nto bayenzileyo olomntana okhisha stall, don't Kisha Lee Stalls no Mackenzie pha bazigqebhela bafika aMathipa sebesithi hayi nazi esizifumeneyo bexoxa sharp chomi kuyo yonke ke ngokulonto. uMathipa uthi zange wathetha yena noJulius after yonke lonto leyo. Istatement zadityaniswa bazama udibanisa ezikaMagagula, but uMagagula akayeka bawuyayazi inje abantu asikuthiwa uMagagula wayengabayeki. uMagagula wayengabahenyisi, wayesenza sure into nokubana investigator lo babe besithi bafuna no resigner because abafuna uyike ejele. yaninzi bantasi ngaqona. But i-bottom line yayo yonke lonto, i-precious stones zabiwa. Wahamba ke ngoku umuntu we-precious stones, namkhumbula uSikhathanzula, wahamba uSikhathanzula wayovula i-complaint. uSikhathanzula after caba kuthiwe ufuna into ethile, wahamba uSikhathanzula wayo-aplayela ezanto, waba namaphepha, wahamba waye Rosebank police station wathi hey ndizothatha amatye wam. Kodwa sinamatye wakho apha mfoka, wathi ye ningandiphambanisi, ndifuna amatye wam awazothathwa ngamapolisa kwam ezihlelela amatye wam. Kwathiwa bhuti asinamapolisa, asinalentoza, asinalentoza apha, asinamatye. Kwacaba ke ngoku uSikhathanzula ucela i-roommate wakhe into nobana eza picture wawuzithathile mfethu ngalamini ngicela undisendele, wathi nangamapolisa. Kwabe kuphuma aba ke ngoku le babe-3 kwabe kuphuma le 3 ke ngoku kwezi picture, wathi naba abantu abayothatha amatye wam kwam mabawabuyise. Waye-escalate elobhulu lonto bantase, waye-escalate elobhulu lonto to a point where yabe kanti iphandwa nguMagagula e-IPD. kwathini yabe kanti amatye wona athengisiwe, i-22,000 sezityiwe. Sabe kanti silapha ke ngoku namhlanje uMagagula naye wayotestifya pha, wathi maselukufa aba ndiyabazina, ndiye ngobazi into nokubana yabona apha ndidishana namasele and bantase bebahamba ngala 4-man squad, 4 or 5 bebe like baba nayo kuthiwa ntoni, umuntu ongekho permanent ozawumane efika, but bona boyi-4 babehleli nje bakhona. Kisha Lee Stalls, Mackenzie, Julius nalo and Etienne babekhona nangokubulawa lamfana pha eBrakpan. Ndinixelele mna ngento eyenzekayo and ke ngoku bantase lapho nimthandayo uJulius Nkwale nonsense uya kuMadlanga Commission ngomso. Ndifuna aphendulele ye-precious stones. Uzayiphendula thini? Inobi sisu siyahambisa. Inobi sisu siyaxoxozela senjenje. Andiqomba right. Inoba isisu bantase siyaxoxozela ingathi uya kuMadlanga Commission ngomso, but andikho sure because iMadlanga Commission these days uthi kuza-appear umuntu othile ku-appear omnye. But uzafuneka eyophendula. Inoba isisu sana siyaxoxozela, uzawubila amadama ulwandle. In fact uzawubila ngoku, kuzawufuneka mntakabawo andiyazi imphathele ingubo amane ezisula because kuzoba hectic tomorrow. But bantase hambe kanjalo makudanyaza eklasini, bantase makudanyaza ningalibali udanyaza. But ayikapheli class because kukho enye imodule ezafuneka singene kuyo, zininzi bantase namhlanje ndithe kunasilali namhlanje. Hello Mzansi, welcome to Mkosi waseMzansi. People are reacting to what Witness K said at Madlanga Commission. Witness K, ex-girlfriend ya Julius Mkhwanazi lebesebenza nayo lesibita ngokuthi abekuyiblessa yaMkhwanazi because ugirl was showered nguMkhwanazi with imali kesana because Mkhwanazi was facing financial issues and uthrow Mkhwanazi under the bus. And bantu abaningi they're just saying ukuthi hey Mkhwanazi tinkinga takhe ngazuthi dithanza kuba diningi. Things are really getting hard and worse for him. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out, so goodbye.